والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Amarai manombo ko haji izela yantuna mnanalo ya umutawih manombo ko haji 8e jour ni Zulhijj, 9e jour, 10e jour, 11e, 12e, 13e, 6 jours haji. Yo haji manombo ko amarai katika mpuda mkan Allah subhanahu wa ta'ala iznalika pamnan Ibrahim alayhi salam lazama nawi wa adhin fi an-nas bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhalim ya'ti min kulli fajjin hamiq. Ya Ibrahim anshul atanteka zan hajzai anshul ana tanteka zan hajzai pamnan Ibrahim alayhi salam smailan fanaka ko atoku yanchulam plus desirability cisul mandal cisulam tanan ulka ko muavir nambal Allah subhanahu wa ta'ala ya Ibrahim alfasafuna anchuno fazehe numa tantera kaiz Ibrahim alayhi salam teni ya ayyuhan nas wono zana kulmel tumpna wona ndidana wa tanteka hajji fahujju tantera na rozan hajji jevatika amarei uljab zia tanteka hajjuna harin kekin pamnan Ibrahim alayhi salam nunin faifan Allah na parita ka feun Ibrahim zed dans le monde amarei itatika fa uljab zia tanteka haja voilà mancho ihram lamba futi zesikinando lamba futi zesikinando man lishna zitatika mnazo Yuzan amare yitsaitavano fawi ulti ministre ulti député ulti panakarina ulti maskin jab amare tout devant en pelatan Allah subhanahu wa ta'ala jab manu bukamare yuzan ma chapa fawi fa zayu andevun Allah subhanahu wa ta'ala zayu andevu si sulma ita place nazbi eza final islam apentetskene jabum tuf fama pia bukana Allah subhanahu wa ta'ala ul zeman fatawenez ki amareza nui rozan miyala amaka zen amaka miyala amaka mandem place antunawe mina fa zen wuri ze bakan place afande ko mandala miqati tunga de on vant na place antunawe mina intantara nazu annabi sallallahu alayhi wasallam le izna tamadina le izan de tantara ka haji amare 8e jour istonga tam place antunawe mina izin jannata mina tozanize nangala kajo nangala vachi satia andemni andu zetena manandanda yaumul arafa ya andu zetena we andu zetena charendinda de pamna sallallahu alayhi wasallam iz nangala rira kazan ni janna iz tamnin tam place antunawe mina yu nana mbwacha provision zetok nandesni amnandu na arafa andu zetena manandanda mnishen nan islam ke urzi atanteka hajjab zani rumyez ka tonga mne place antunawe mina amare fayiza vachatondo minao mangalariyaka mipitsaka matanteka swala yo matanteka swala fa swala tondo swala 4 kanjab ayendo la sadira kanzi 4 kanjab fayiz atondo amnewanas rum janna manadhikra ndekni manambwacha niando zendiatska li and zetena manandanda mishen nampime and le 9e jour yaumul nino yaumul arafa katika zanwi zi ana mnifata na haji yofa manambwacha faletika zeze metwembo mtanana tina chance ya tanteka haja mitonti atika koto kunwi amarei manavoni atika kowi karako to tika iyatika fifeyez na 9e jour na arafa karako ile doa zetu kun prepare tika jab angata tika Allah subhanahu wa ta'ala am 9e jour cette doa zetena kesin Allah subhanahu wa ta'ala doa mnandu na arafa ketika to kum manumana manumna mentalement zan manumana tika mni vata na zaifi amni am 9e jour manumana tika aitika to kum miezi ko manant na Allah biku ko surtout amare cette nino yu and zero matante ka haji made matante ka haji ay mialam yu tungali andan tunawi 9e jour yu andu na arafa and zetena manandanda mifennan pin islam mialam 9e jour zani miz kandu ni eid faizatika 10e jour yule andu ni idam 10e jour zani ulze ana so na jabam ni fama zman so na zan amni aminu am 10e jour
faut les matante ka haji ndeke on deuxième jour mo mandem top vata en place en tune jamarat on mandem top vata yo boko mo tawaful ifada yo boko vom jannamina yo de and na ba pamna sallallahu alayhi wa sallam deuxième jour simil and yo mutashrik yo telo and malaika zay yo andun finana yo andun eid zain wa zambaya makaska 8e jour zay kamiyezati kama numa na sanda anyamarei mizati kama numa na kayako yetatika zanwe nilo le 9e jour يوم العرفة وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب وفي كل يوم تبوء بذنب وعين